Gwenan Williams ydw i, a dwi'n bennaeth ieithydd tramor modern yma yn Ysgol Creuddyn yn dysgu Ffrangeg a Sbeineg. Ac yn digwydd bod dwi hefyd yn gymdisgybl, felly mae Ysgol Creuddyn yn golygu lot fawr i fi. Mae'r adran yn gwneud gwaith ardderchog efo'n disgyblion ni. Maen nhw'n dod i fewn yn 11 oed, yn rhugl mewn un neu ddwy iaith, sef Cymraeg a Saesneg. Ac ar ôl chydig blynyddoedd efo ni, maen nhw'n medru mynd allan i'r byd yn siarad dwy iaith arall hefyd, sef Ffrangeg a Sbeineg. Y nod ni fel adranna ydy ehangu i gorwelyn nhw i'r entrychion fel bod gennym nhw falchder yn eu diwylliant a iaith nhw yn barod, sef Cymraeg a Saesneg, ond hefyd bod nhw yn cael chwilfrydedd a pharch at ffyrdd eraill o fyw hefyd drwy ieithoedd eraill. Cynnal i gilydd mae Cymraeg a Saesneg yma ac mae'r canlyniadau rhagorol blynyddol yn testament bod addysg dwyieithog yn gweithio yma. Mae yna arlw eang o brofiadau aml ddiwylliannol yma i'r plant, boed yn cyfarfod myfyrwyr rhyngwladol, neu yn dod ar y daith flynyddol i Ffrainc bob blwyddyn i flwyddyn 8, neu yn profi bwyd a cerddoriaeth a ffilm mewn ieithoedd eraill. Porth i weddill y byd ydy'r ystafelloedd hyn, a ni'n anhebrwng eich plant chi ar hyd y daith, yn magu dinasyddion amlieithog, amlddiwylliannol, sy'n gallu gweithredu yn llwyddiannus, yn bersonol a phroffesiynol o fewn i milltir sgwâr, ar lefel cenedlaethol, a'r rhyngwladol hefyd.